Como todos los lunes, los saluda su amigo David López y les da la bienvenida. Les deseo también que esta semana sea una semana increíble, que sea una semana que les ayude a acercarse más a sus sueños y objetivos y sobre todo una semana que les ayude a ser felices y a poder compartir eso tan bello que tienen ustedes con todos los demás. Recuerden, amigos saludables, la belleza se lleva por dentro, pero como estamos por dentro y como somos bellos por dentro, debemos de proyectar esa misma belleza en nuestro exterior. Amigos saludables, les invito nuevamente a que por favor se suscriban a nuestro canal, nos sigan todos los lunes, nos manden sus comentarios y bueno, pues nos ayuden a darnos sugerencias, nos ayuden a poder crear jugos o alguna recomendación que tengan, será bienvenida. Por favor suscríbanse a nuestras redes sociales, a Instagram, por favor suscríbanse a Facebook y bueno, amigos saludables, pues vamos a comenzar esta semana con un juguito increíble. Un jugo un poco diferente a lo que hemos estado haciendo, sin embargo un jugo muy poderoso y un jugo que nos va a ayudar a vivir plenamente y a poder disfrutar más la vida. Muy bien, amigos saludables, pues esta semana vamos a descubrir el jugo, el Pro Sleep, que es un jugo que nos va a ayudar a reducir notoriamente los ronquidos. En mi caso, por ejemplo, pues yo ronco mucho, entonces este juguito nos va a ayudar a disminuir bastante los ronquidos. Lo vamos a hacer 14 días. Y de ahí en adelante, pues bueno, lo vamos tomando cada tercer día, pero sobre todo, bueno, pues hay que visitar al médico si es muy fuerte este problema, si realmente nos está causando problemas con la pareja o nos está causando problemas para dormir, pues hay que visitar a nuestro médico indicado. Es un jugo muy rapidito y lo vamos a preparar de esta manera. Muy bien, los ingredientes son una manzana, un jugo de 2 zanahorias, medio limón y un cuarto de jengibre. Pues por ahí unos más o menos esto. Recuerden que es picosito y bueno, pues ya ustedes deciden más o menos cuánto le ponen, qué tan fuertecito lo quieren, pero bueno, pues vamos a prepararlo. Vamos a licuarlo todo y vamos a esperar a que quede nuestro delicioso jugo. Pues aquí quedó nuestro delicioso jugo, el Pro Sleep. Los ingredientes son muy importantes en conjunto, nos van a ayudar a poder dormir mejor. El limón nos ayuda a reducir los fluidos de la nariz. El jengibre nos ayuda a desinflamar los poros nasales. Y la manzana como la zanahoria en conjunto nos van a poder ayudar a limpiar la nariz, a desintoxicar y a poder descansar más plenamente. Recuerden, amigos saludables, no olviden siempre los elementos principales de nuestros retos. Un té, que en este caso va a ser un té de azares, porque el té de azares nos ayuda a relajarnos, nos ayuda a poder conciliar el sueño y nos ayuda sobre todo a descansar mejor. Así es que, por favor, tomamos té de azares y desde luego nuestra aloe vera para poder también desinflamar, para poder hacer la digestión mejor y de esa manera poder descansar mejor, amigos saludables. Vamos al pizarrón mágico. Amigos saludables, estamos aquí en el pizarrón mágico. Explico rápidamente cómo vamos a tomar este reto para que funcione, para que podamos descansar mejor y para que podamos descansar a la pareja de los ronquidos y estar muy contentos. Nuestros 3 elementos ya saben, de todos nuestros retos: nuestro aloe vera, nuestro infusión o té, que en este caso va a ser de azares, y desde luego nuestro juguito, el delicioso Pro Sleep, que nos va a ayudar a poder dormir mejor, nos va a poder ayudar a descansar mejor. Recuerden, 14 días antes de dormir, por favor, 1 hora antes de dormir o media hora antes de dormir, vamos a tomarlo para poder estar al 100, poder descansar bien y poder vivir plenamente. Les invito nuevamente a que se suscriban a nuestro canal, a nuestras redes sociales y nos vemos el próximo lunes. Por aquí, no olviden que la disciplina es el camino más corto a nuestros sueños y objetivos. Muchas gracias.